murah ka belah mon. Oh itu tuh. Guys, kelihatan kan guys? Ini sekarat. Nah, ada kan? Ayah lagi tidur. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channelnya Mijan Spot Hunting. Oke teman-teman, apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian sehat selalu, panjang umur dan banyak rezekinya ya, amin ya Allah ya robbal alamin. Di video kali ini saya akan ajak kalian semuanya untuk berburu bajing ya teman-teman, berlokasi di Ciamis, Jawa Barat, Indonesia, di kampung halaman istri saya ya teman-teman. Biasa dengan kameramen Mas Komeng ditemaninya. Oke, sebelum lanjut ke video berburunya, berdoa dulu mudah-mudahan kita dapat poin. Dan bagi yang belum subscribe, bagi yang baru berkunjung, silahkan subscribe terlebih dahulu ya teman-teman. Oke, let's go, kita berburu menelusuri hutan-hutan yang sangat mantap. Oke teman-teman, di sini saya masih mengamati pergerakan-pergerakan dari bajing ya teman-teman, masih penelusuran melewati jalanan yang sangat terjal dan kita pun nggak pakai sandal ya teman-teman, menelusuri semak-semak belukar dengan jalan yang sangat hati-hati karena ditakutkan menemukan sebuah hewan melata yang dapat membahayakan kami ya. Kami terus mencari, menelusuri bajing-bajing yang ada di sini. Agak susah memang pencariannya karena ini sudah menunjukkan pada jam 10 siang ya teman-teman. Harusnya kita berburu itu dari pagi, cuman pagi banyak kegiatan ya. Di sini kita menemukan seekor yang seperti bajing, bulunya hitam ya teman-teman. Tapi di sini disebutnya kekes dan dia sarangnya itu di lubang di tebing-tebing kecil seperti ini teman-teman. Pinggiran kali kayak gini bisa, atau di tebing-tebing lainnya juga bisa. Bodoh gitu liang naon anjing. Kekes cuma ngegeroan anak kes gitu ya. Setelah beberapa penelusuran, akhirnya kami menemukan seekor bajing ya teman-teman. Dan tentunya di sini kita langsung intip sambil mencari-cari kesempatan agar kita bisa menembak dengan sempurna, one shot one kill ya. Jadi tidak menyakiti bajing tersebut agar langsung tergeletak tingtung tingkem. Oke teman-teman, ikutin aja terus perjalanannya seperti apa saya menembak, karena di menit-menit ini saya menembakkan peluru dan mengenai seekor bajing teman-teman. Oke, target sudah terlihat. Ini jauh. Mana kalau tuh kalau turun di kandang. Nah. Ya Allah Akbar. Aduh. Hmm. Hmm.
Nice, alhamdulillah teman-teman, di sini kita mendapatkan 1 poin. Oke, ada 2 ekor bajing di sini ya. Cuman yang satunya ketakutan dan lari terbirit-birit. Mantap pokoknya. Oke teman-teman, kita langsung ambil bajingnya sama kameramen Komeng Barbar ya, anjay. Oish, jatuh. Enggak. Penasaran seorang mana dia murah nanya. Muka mana nih? Mana ya? Oh ya. Kabelah mau murah kabelah mau. Oh itu tuh. Guys, kelihatan kan guys? Ini sekarat. Nah. Ada kan? Ayah. Lagi tidur. Oke bro, kita sudah mendapatkan 1 ekor bajing. Bisa dilihatkan bentuknya mungkin. Dan untuk selanjutnya, karena sebetulnya kita udah muter-muter, cuacanya udah menikmati matahari dan angin, bajingnya sudah agak susah ya teman-teman. Jadi kita berburu hari ini banyak bajing, cuman pada lari-lari gitu, giras lah bahasa sudah nama. Jadi mungkin untuk berburu kali ini kita cukup 1 ekor aja, karena waktu juga kita masih banyak acara ya. Maklum lah gitu, lagi pulang kampung yang setahun sekali, jarang-jarang, jadi banyak sekali acara. Jadi kita akan lanjut untuk balik kanan teman-teman. Jangan lupa subscribe pokoknya ya. Sempat juga tadi kita direwaskan sama ular tapi nggak terekam bro, mau diinjak. Oke, kita lanjut perjalanannya bro. Sekian aja dulu video persembahan dari kami. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Ini adalah hasil akhir dan kita juga jangan membinasakannya, harus jaga kelestariannya. Oke.